Alhamdulillah, cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 4 kedi sona, adá kedi sini, adá kedi kurma, baade uggwá corbotor, kiyari dokeriwa, thaim thaim. Alhamdulillah, beci gorí den tará di, tarálla beci házar házar cúkuriya, dua tarálla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 4 kedi sona but faiyí, Allah dile, uggwá dudor fat faiyí, bar uggwá kemor botol faiyí, adá kedi sini faiyí, adá kedi kurma faiyí. Onorálla cúkuriya, ze diye tarálla házar házar dua goillám. Fañs wokto nomazot. Cúkuriya, alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, 1 kedi kurma faiyí, adá kedi sini faiyí, uggwá dudor botol, uggwá thengor botol, ar 4 kedi sona. Alhamdulillah, iín faiyí, faiyóre beci kúci lager. Alhamdulillah, ze diye tarálla fañs wokto nomazor mazé beci cúkuriya adai gorí, dua gorí Allar hañsé. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Añára sini faiyí adá kedi, kurma faiyí adá kedi, sona faiyí 4 kedi, dudor botol uggwá faiyí, thengor botol uggwá faiyí, ze diye añáráre tarálla beci. Zagói, zagói. Sona faiyí 4 kedi, sini faiyí 1 kedi, kurma faiyí, adá kedi. Faiyí, sona faiyí, alhamdulillah, cúkuriya, alhamdulillah, beci beci dua gorí. Kúci óiyi. Allah, iya, ki tuáñra beci, Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah dile alhamdulillah, cúkuriya, Allah ze diye tarálla házar házar cúkuriya, alhamdulillah. Añára eçé 4 kedi sona faiyí, adá kedi sini faiyí, adá kedi kurma faiyí, uggwá dudor fat faiyí, uggwá thengor botol faiyí. Ze diye tarálla házar házar cúkuriya, ki diye sámottú Allah taala taráre aró beci beci baraibolla toufik douk. Allah taala tarár tonzimore ki diye aró sámottú beci beci dibolla barai. E ar ze diye, e ar Allah házar házar cúkuriya. Sámottú Allah taala tará ki torki moton niye, aró sámottú aite aró torki moton nibolla Allah taala toufik ata formok.